Մեր Փրկչին Տէր Յիսուսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր։ Աստուծոյ փառք կու տանք, որ այսօր ալ մեզ պահեց, ամբողջ տարի մը մեզի պահեց եւ այս պահը մեզի դարձեալ շնորհեց, ուր իր խօսքը կը սերտենք եւ մեր հոգեւոր սնունդը կը ստանանք։ Ինչպէս ըսած էի, դադար մը պիտի առնենք, Առաջին Թեսաղոնիկեցւոց թուղթին սերտողութիւնը կամ մեկնութիւնը պիտի կեցնենք այս Ծնունդի շրջանի մէջ։ Երկու-երեք ուրբաթներ պիտի խօսինք մեր Փրկչին ծնունդի մասին, Նոր տարին, Հին տարին, այնպէս որ եւ այսպէսով մեր հոգիները պիտի մխիթարենք, պիտի զօրացնենք եւ Աստուծոյ խօսքով պիտի սնուցանուինք։ Փառք կու տանք եւ կ'աղօթեմ, ուր որ ալ կը գտնուիք, թող Աստուծոյ օրհնութիւնը հանգչի ձեր վրայ եւ միշտ գոհունակ սիրտով անոր հետ քալեցէք եւ շարունակ փառք տուէք, ինչ որ ունիք, ամէն բանի համար, եւ լաւագոյն վիճակը նկատեցէք, որուն մէջ կը գտնուիք Աստուծոյ կողմէ կարգադրուած։ Ուրեմն, պիտի կարդամ Մատթէոսի 3-րդ գլուխէն 1-էն 12 համարները, կամ կարդամ մինչեւ 9-րդ համարը, ժամանակը ծախու առնելու համար։ Առաքեալը կ'ըսէ. «Այն օրերը Յովհաննէս Մկրտիչը եկաւ ու Հրէաստանի անապատին մէջ կը քարոզէր ու կ'ըսէր. "Ապաշխարեցէք, վասն զի երկինքի թագաւորութիւնը մօտեցած է"։ Վասն զի անիկա ան է, որու համար Եսայի մարգարէին ձեռքով ըսուեցաւ, որ կ'ըսէ. "Անապատի մէջ կանչողին ձայնը, Տէրոջը ճամբան պատրաստեցէք, անոր շաւիղները շիտկեցէք"։ Եւ այս Յովհաննէսը իր հանդերձը ուղտի մազէ ու իր մէջքը կաշիէ գօտի ունէր, եւ իր կերակուրը մարախ ու վայրենի մեղր էր։ Այն ատեն Երուսաղէմ եւ բոլոր Հրէաստան ու Յորդանանի բոլոր կողմերը իրեն կ'ելլէին եւ կը մկրտուէին իրմէ Յորդանանու մէջ, ու իրենց մեղքերը կը խոստովանէին։ Ու երբ տեսաւ Փարիսեցիներէն ու Սադուկեցիներէն շատերը իր մկրտութեան եկած, ըսաւ անոնց. "Իժերու ծնունդներ, ո՞վ իմացուց ձեզի գալու բարկութենէն փախչիլ։ Ուրեմն ապաշխարութեան արժանաւոր պտուղ բերէք եւ մի խորհիք դուք ձեր ներսիդին ըսել, թէ մենք մեզի հայր Աբրահամը ունինք, քանզի կ'ըսեմ ձեզի, որ Աստուած կարող է այս քարերէն Աբրահամի որդիներ հանել"։ Ինչպէս ըսի, Ծնունդի եղանակին մէջ կը գտնուինք եւ այս ժամանակին մարդիկ շատ զբաղ, տուներնի մաքրութիւնով կը զարդարեն եւ եթէ մարդիկ կը սպասեն հիւրասիրելու համար, անոնց համար պատրաստութիւններ կը տեսնեն, իսկ եթէ պիտի ճամբորդեն ինքնաշարժով կամ որեւէ միջոցով հեռու տեղեր իրենց հարազատներուն հետ անցնելու համար, պատրաստութիւններ կը տեսնեն։ Ծնունդի քարթերով շնորհակալիքներ ուղարկել, շուկայ երթալ եւ այլն եւ այլն, այնպէս որ մոլերն ալ այս օրերուն շատ զբաղ են, շուկաները, առեւտրականներ գործի վրայ են, եւ այս բաները բնական են Ծնունդի եղանակին։ Բոլորս ալ Ծնունդի ուրախ մթնոլորտի մէջ կ'ապրինք եւ պէտք եղած պատրաստութիւնները կը տեսնենք։ Ուրեմն, ինչպէս մենք ալ պէտք է պատրաստուինք Յիսուսի ծնունդը տօնելու։ Այսօրուայ իմ խորհրդածութիւնս կամ փոխանցելիք պատգամս հոգեւոր բնոյթ կը կրէ։ Այնպէս որ, ինչպէս պատրաստուիլ Յիսուսի ծնունդը դիմաւորելու։ Ի՞նչ բաներ կան, որու պէտք ունինք, որպէսզի պատրաստուինք Ծնունդի տօնին առիթով եւ դիմաւորելու նորածին արքան, ան որ աշխարհ եկաւ, մարմին ստացաւ, մեզի պէս մարդ եղաւ, մեր մէջ բնակեցաւ եւ մեզի փրկութիւն ապահովեց։ Ուրեմն ինչպէ՞ս պէտք է պատրաստուինք։ Եթէ տունդ մարդիկ հրաւիրած ես ծնունդը տօնելու համար, Նախ գիտնալ կ'ուզես թէ ինչ պակաս բաներ կան տան մէջ, որ շուկայէն պէտք է առնուի, ուտելիք է, զարդարեղէններ է եւ այլն, եւ այլն։ Նոյնպէս ալ մենք հոգեւոր իմաստով, առումով, մեր հոգեւոր կեանքին, քրիստոնէական կեանքին մէջ, մեր կեանքերուն մէջ ինչ պակաս բաներ կան, զոր պէտք է ունենանք, որպէսզի նորածին արքային Տէր Յիսուս Քրիստոսի ծնունդը յիշատակենք։ Պատրաստութիւն մը կայ։ Մարկոս Աւետարանիչ իր գիրքը գրելու ատեն կը սկսի Յովհաննէս Մկրտիչին առաքելութիւնով եւ ծառայութիւնով, նաեւ Մատթէոս Աւետարանին, որ կարդացինք ալ։ Մէջբերում կ'ընէ Եսայի մարգարէի մէջ գրուած համարը։ Երրորդ համարը կ'ըսէ. «Վասն զի ասիկա է ան, ան է, որու համար Եսայի մարգարէին ձեռքով ըսուեցաւ, որ կ'ըսէ. "Անապատի մէջ կանչողին ձայնը, Տէրոջը ճամբան պատրաստեցէք, անոր շաւիղները շտկեցէք"»։ Այս խօսքերը Եսայի մարգարէութեան գիրքէն առնուած է, 40-րդ գլուխ, երրորդ համար, ուր մարգարէն կ'ըսէ. «Անապատի մէջ կանչողին ձայնը, Տէրոջը ճամբան պատրաստեցէք, ու ամայութեան մէջ մեր Աստուծոյն համար շաւիղ շտկեցէք"»։ Հին ատեն, երբ թագաւոր մը դրացի երկիրը կ'այցելէր, առաջ մասնաւոր խումբ մը կ'երթային այն ճամբան, որ թագաւորը պիտի անցնէր, այն ճամբէն, որքան ալ երկար ըլլայ, մինչեւ հասնելիք տեղը լաւ մը կը մաքրէին, կը շտկէին եւ պէտք եղած կարգադրութիւնները կ'ընէին ապահովութեան համար, հանգիստ ճամբորդութիւն մը կատարելու համար։ Աստուած ալ առաջ որ իր միածինը աշխարհ ղրկէր, Յովհաննէս Մկրտիչը կը ղրկէ, որ ճամբան պատրաստէր գալիք Փրկչին կամ Մեսիային համար։ Յովհաննէս Մկրտիչ, անոնք, որոնք Սուրբ Գիրքը կարդացած են, տարօրինակ անձ մըն էր, խօսած խօսքին մէջ նրբութիւն չի կար գրեթէ, քաղաքականութիւն, քաղաքավարութիւն ըսուած բանը չկար, իր ուտելիքը մարախով մեղր էր, անապատները կ'ապրէր, իր գլխաւոր յատկութիւններն են, ըստ ինչ որ կը կարդանք իր խօսքերէն, գլխաւոր յատկութիւնը քաջութեամբ ճշմարտութիւնը արտայայտել էր, խօսիլ էր, որու պատճառաւ ալ մեռցուեցաւ։ Ուրեմն, Յովհաննէս Մկրտիչ այսպիսի մէկն էր, զոր Աստուած ընտրած էր եկող Մեսիային ճամբան պատրաստելու։ Թէ եկող Մեսիային ճամբան պէտք էր պատրաստէր, թէ ալ ժողովուրդը պիտի պատրաստէր, որ Մեսիան ընդունէին։ Հեշտ գործ մը չէր։ Ի՞նչ էր Յովհաննէս Մկրտիչին քարոզին կորիզը, գլխաւոր նիւթը, ինչպէս որ կարդացինք. «Ապաշխարեցէք, վասն զի երկինքի թագաւորութիւնը մօտեցած է»։ Ապաշխարեցէք կը նշանակէ ապաշխարութիւն, մտափոխութիւն։ Յովհաննէս Մկրտիչ ըսել կ'ուզէ. «Միտքերնիդ փոխեցէք, խելքերնիդ փոխեցէք»։ Նախապէս Մկրտիչը, Յովհաննէս, Մեսիայի մասին խօսեցաւ, ըսելով. «Ահա Աստուծոյ գառը, որ աշխարհի մեղքը կը վերցնէ»։ Ետքը ըսաւ. «Պատրաստուեցէք, Մեսիան կու գայ, ընդունեցէք զայն, մեղքերնիդ խոստովանելով ապաշխարեցէք, միտքերնիդ փոխեցէք»։ Հետեւաբար, Յիսուսի ծնունդը դիմաւորելու կը պատրաստուինք ապաշխարութիւնով, մեր միտքը փոխելով։ Եթէ սխալ միտքեր կան Մեսիային առնչութեամբ կամ ընդհանուր առմամբ աստուածային ճշմարտութիւններու նկատմամբ, կը սրբագրենք, կը սրբագրենք, սրբագրելով կը փոխենք։ Սխալը մեր մտքէն դուրս կը հանենք, ճիշդը կը ներմուծենք, առասպելները հանել, ճշմարտութիւնը դնել, մարդկայինը հանել դուրս եւ աստուածայինը դնել ներս մեր մտքի մէջ, հակասուրբգրային աւանդութիւնները հանել, սուրբգրային աւանդութիւնները զետեղել մեր մտքերու մէջ։ Երբ, օրինակ, սխալ միտք ունիս քու անմահ հոգիիդ փրկութեան նկատմամբ, պէտք է փոխես։ Ծնունդի առիթով այս է մեր լաւագոյնը, որ կրնանք պատրաստուիլ եւ Յիսուսի ծնունդը դիմաւորել, միտքը փոխել։ Երբ սխալ միտք ունիս մեղքերու թողութեան նկատմամբ, պէտք է փոխես։ Աստուծոյ մասին սխալ միտքեր կան, պէտք է սրբագրուին։ Երբ Աստուածաշունչի մասին սխալ միտքեր կան, պէտք է սրբագրուին։ Որպէս հաւատացեալներ, նաեւ երբ մեղքին նկատմամբ սխալ միտք ունինք, թէ սրտին մէջ դառնութիւն է, ատելութիւն է, նախանձ է, հպարտութիւն է, չարախօսութիւն է, ասոնք մեղքեր չեն։ Ընդհակառակը մեղքեր են եւ պէտք է միտքդ փոխես։ Լաւ գիտցիր, որ Աստուծոյ քով հպարտութիւնը, դառնութիւնը, չարախօսութիւնը մարդասպանութեան հաւասար մեղք է։ Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ. «Ամէն ով որ իր եղբայրը կ'ատէ, մարդասպան է»։ Այսինքն, Աստուծոյ քով մարդասպանութեան մեղքին հաւասար է։ Անշուշտ, երբ եղբայրդ կ'ատես, ոստիկանները քեզ բանտարկելով, բռնելով չեն բանտարկեր, սակայն Աստուծոյ քով լուրջ մեղք է, լուրջ մեղք է։ Այնպէս որ պէտք է սխալ մտքերը սրբագրուին եւ այսպէսով պատրաստուինք Յիսուսի ծնունդը դիմաւորել, դիմաւորել Տէր տերանց, Արքան արքայից։ Դէպք մը միտքս եկաւ, թերեւս կարդացեր էք, թռուցիկի մէջ կարդացի, օր մը հովիւ մը մահամերձ քրոջ մը կ'այցելէ եւ մխիթարելու համար կը խօսի եւ հովիւը կը հարցնէ. «Պատրա՞ստ ես մահը դիմաւորելու»։ Տիկինը կ'ըսէ. «Պատուելի, կարծեմ պատրաստ եմ, բայց զիս աւելի մտահոգողը այն է, որ անցեալ տարի տիկին մը մեռաւ, կը յիշէ՞ք, թաղումն ալ դուք ըրիք։ Վախնամ, որ երկինքի մէջ տեսնեմ։ Այդ կնոջ երեսը տեսնել չեմ ուզեր»։ Պատուելին կ'ըսէ մխիթարելու համար. «Չէ, չէ, կ'ըսէ, կը վստահեցնեմ, որ հոն պիտի չի տեսնես», եւ այլն, կը խօսի, սակայն երբ դուրս կ'ելլէ, մրմռալով կ'ըսէ. «Այս կինը այս հոգիով ինչպէ՞ս երկինք պիտի երթայ»։ Այնպէս որ, սիրելիներ, Տէր Յիսուսը դիմաւորենք մեր սխալ մտքերը սրբագրելով մեղքին առնչութեամբ։ Մեղքը գոյներ չունի, ճերմակ մեղք, սեւ մեղք չկայ։ Պայման չէ, որ բանտարկուելու արժանի մեղքեր գործենք, որպէսզի Աստուած մեղք համարէ։ Եկէք խոնարհութեամբ մեր սրտերը մաքրենք, որպէսզի արքան դիմաւորենք ուրախութեամբ եւ մեծ պարծանքով։ Այն ատեն իմաստ պիտի ունենայ ծնունդը մեզի համար եւ պիտի օգտուինք Յիսուսի ծնունդէն, երբ սխալ մտքեր կը սրբագրենք։ Եթէ Տէրը կամի, գալ ուրբաթ պիտի շարունակենք մեր խորհրդածութիւնը։ Տէրոջը խաղաղութիւնը ձեզի հետ ըլլայ, թող Սուրբ Հոգին այս խօսքերը իւրաքանչիւրիդ սրտին մէջ դրոշմէ եւ որպէս աղէկ հող ցանուի հոն, որպէսզի պտուղ բերէ ի փառս Երրորդութեան։ Ամէն։